Di puta, bilatibay. Ano nga klase sapat ang gulpyada na nagbutwa kag nagapungha-pungha? Hybrid nga klase sapat? Ano nga hybrid? Kaya ang lawas, daw ulong-ulong, pero ang itsura, daw bugungan nga paka. Lingaw-lingaw lang ni aton. Lingaw-lingaw lang ni aton. Kung ikaw seryoso, sensitive, exit palihog ka. Kay man, sa sobra ninyo kabuutan, pwede na ka magkayab sa kalangitan. Naman ako nabalitaan. May bisita kita. May bisita nga nag-abot sa Iloilo. Her Royal Highness. Kay man, kadamol sang fest. Queen Cabal. Queen Cabalan. The Dolomite Queen. Gani, welcome, madam. Total, ari ka naman lang sa Iloilo. Analisaron tang imong kudak. Analisaron ang imong fierceness. Kay man ikaw, do alang-alang sa Jaguar, alang-alang sa Tiger. Kay man ikaw, daw kuring nga nanakap. Gani, partido PPP, pongko plastar pamati. Kay sugudan ta. O na nga pusing. Pusing nga daw lusak. Marites, nangutang, wala nagbayad. Mangutang liwat, imo na balitaan. Kay daigda sa Islay Gantes. Nga pusing lusak. Kay kung imo makita, daw imo todson sila. Kadwa pusing. Kadwa pusing. Kampiyon nga pusing. Palayo pagid madam. Palayo pagid para hindi ka na namon makita. Kaya kung wala ka, ma-appreciate natin ang beauty sang nature. Ma-appreciate ang beauty sang mga kabatuhan. Gani palayo. Kay base ng mga bato, ipok-pok sa imong ulo. Tatlo nga pusing. Daw alang-alang sa utol. Daw alang-alang sa garapata. Pero isa lang ginang for sure. Kung magdikit sa imo, ikaw iya nga supsupon. Gusto niyo pag isang picture nga example? Pakang ng babaw, tambor, pero batiis, pero ti kagagmay. Ika-apat nga pusing. Gagda lang, pahunay-hunay. Relax, relax. Golpeada lang may naglabay nga damo mga kalalakihan. Sa ila paglabay, golpeada ka lang gingrit, Happy Mother's Day. Natingala ka, ang gingrit Happy Mother's Day. Single ka man, wala pamilya. Gani kay para sa ila, ang imong tsura, do batanan na. Kalimang pusing. Mo print. Sapat-sapato ng print sa swimsuit. Pero, alang-alang sa Tiger, alang-alang sa Leopard, alang-alang sa Jaguar, kay manang tsura, daw kandeng nga nabughat. Kano nga pusing? Pusing pokpok. Ilang pusing nga nagahulat sa customer. Kani, kung gusto mo mamiga, samtang bata, pamiga. Hindi mo na paghulaton, kung di ka pa nagtigulang, amo ka man magkiringking. Kaya man ang pinakamalain sa tanan. Pinakamalain. Why ka nang ipon o nga bon, pero bigaon yapon.